Fjouwer op ien rij. Makket dy net safolle út seker, of wat? Wy ha dus, ik ha blau. Pears. Binne der ek guon mei pears? Fertel. Pears. Oh, pears. Suiker, blau. Oh, dy mem is ek hiel bliid mei dy, tink ik no. Oh, hjir komme. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Ja, saak útswaaie, hè? Saak op de skoalle. Dan leare, mag ik dy helpe mei dy? Nee, lukt wol. Sjoch, ik aan meneer. Oh, sjoch. Nou, sjoch, ik hoech al net safolle mear te dwaan. Hé, later. Doei. Later. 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 Nou, Sake giet fêst wol even fuotbalje, mar Sake moat nei skoalle. Mar miskien giet er earst wol even op it skoalplein fuotbalje. Wat tinksto? Ik tink fan wol. Sille we even útswaaie? Ha iis. Oh ja, iis, hè, op mem har auto. Ja, en yn it gers, in bytsje iis. It hat fannacht wer ferzen, hé. Sake, wêr bist no? Sake, wêr bist no? Kom no. Kom no. Sake. Sake dyn kamera. Ja! Oh, sy hat in mûts op. It is in bytsje kâld, hè? Do, leave. Oant fan 'e middei. Sa. Klear. Hallo. Kom. Beppe. Ja, want wat goest dwaan? Dit is in akrobaat, jonges. Hè? Nou, lit sjen, wat bist fan plan? Oei, hatseflats. Ja, wy gean no aansen nei beppe. En wa komt der aansen? Niels. Niels! Kinst moai mei Niels boartsje, hè? Ja. Ja. En wy moatte beestjes dêrnei even dwaan. Kinne we mei Niels dwaan en Katrin. Niels fynt de beestjes ek wol leuk. Dogge we dat even nei de kofje. Ik aaie. Wa wolst aaie? Beestjes. Ja, geitsjes? Ik aaie. Dat is wol leuk. Mar we even wat lekkers meinimme. Ja. En wat bôle meinimme foar de geitsjes. Ja. Zullen we dat doen? Moat de mouwen wer omheech? Met mijn mouwen omheech. Nee, mem fynt it gjin waar om de mouwen omheech. Slagget it? Sa. Wêr dyn ketting? Dy hiest krekt ek ergens hinne smiten. Oh, sykst dyn ketting op. Wat hast? Spjeldsje, mar wêr is dyn ketting? Dyn ketting hie ik krekt ek pakt, mar dy smiesto ergens hinne. Wêr is dy keard? Wêr is dyn ketting no keard? Huh? Wow, hielendal dêr hinne. Sjochst him? Oh, hielendal dêr. It is wer in kapbantsje. En wer in earmbantsje. Wolst ek in earmbantsje om? Ja. Moat ik even op sykje. Spjeldsje net hjir? Is dy der ek alwer út? Dat is in lytse donderstien op 't heden. Sa, in earmbantsje, seit se. Moat mar even sykje. Ha wol dizze. Is dy moai? Ja. Ja? Ierdbeikers op. Ierdbeiker? Oh ja, in ierdbeike en smileys. Sa leuk toch? Dy op? Maak in tattoo. Nee, dat dogge we no net in tattoo. Oare kear wer. Mem sil no even in festje foar dy pakke, want ik fyn dit wol in bytsje fris. Welke kleur bisto? Grien? Grien. Ja. Oké, dan bin ik read. Spannend. Oh, twa boven elkoar. Dat mem der neist. Trije. Doe wer ien bovenop. Ha! Gjin fier op 'e rij. Oh. Mama. Doch ik hjir ien neist. Sjoch, dan moatsto hjir ien dwaan. Dan krijt mem net fjouwer op ien rij. Dan moatsto sizze, haha. Hjir, dy, dy, dy. Nee, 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 dy. Oeh, dy. Oars hat mem wûn. Mem hat wûn! Fjouwer op ien rij. Makket dy net safolle út seker, of wol? Gelokkich mar. Ho, ho, ik bin ek hast alwer oan de beurt, tink. Doch ik hjir ien. Ja, ja, ja. Lukt it? It is wol in bytsje heech, hè? Hatseflats. Dy is fol, sjoch mar. Dizze hiele rit is fol. Sjochst dat? Der past net mear by. Ja. Oh, mem is ek noadich wer. Mem hjir ien. Mar wol wer fjouwer op in rij. Sjoch mar. Ien, twa, trije, fjouwer. Sjochst hjir noch ien boven? Dochst ast. Ja, fjouwer! Goed zo. Ien, twa, trije, fjouwer. Oh, leave, sa snel kin dat helemaal net, man. Ja. Oeh, dogge we wa't de earste deryn hat. Dan hast do wûn. Oh, oare kant. Gewoan alles deryn stampe. Helpst my even? Doe de lêste. Mis ek in prutsje fan. Applauske foar jezelf. Noch kear? Ja, der misse in pear. Foar my moat se allegear fol kinne, mar ik wit net seker. Dêr komme se, hear. Oei. Dit is read en dit is grien. Welke kleur wol Yldo? Read is dat. Read. Read, ja. Sit noch wol in readen dêr, hè? Ja. Ik doch dy mei, hé. Hieltyd itselde. Same kleur. Nee, we ha net deselde kleur oan. Nee, do hast grien oan. Wol deselde kleur as dy. Sjoch, moatst mar ris sjen. Ja. Ja. Sjoch, en dy is deselde kleur as de letterkes. Ja, toch? Do bist. Ja. No hawwe we beide fjouwer op in rij. Moatst mar telle. Ien, tel ris mei mem. Ien. Twa, trije, fjouwer, seis, sân. Hey, ien. Moatst telle. Ien, twa, trije, fjouwer. Wolle we fierder? Oepsie. Mispoes, appelmoes. Oh! Oh, een grapje. Papa. Ja. Fol. Oh, wat doe die? Ja. Moatst sjen, dit wurdt ek noch in keunstwurk, hé. Wy meitsje der in keunstwurk fan. Tada! Sjoch, alles fol. Dat past net. Gean we wer ien fierder? Okidoki. Sa, kinst der wat better by, of net? Tegearre hyt dat. Tegearre. Myn binne op, dyn ek? Nou, noch ien kear gean we dan nei beppe, ja? Gean we dan nei in kofje. Hoppatee. En dit is wol grappich, want Yldo hie altyd blauwe eachjes, mar sjoch mem no ris oan. It wurdt no in bytsje grien. Krijst in bytsje griene eachjes. Dat is wol grappich. En wat foar kleur eachjes hat Sake? Pears. Brún. Brún. En heit? Heit hat pears. Brún. En mem hat blau, Yldo hat grien. Dat is toch grappich? Wat is dat? Yldo hat in bytsje griene eachjes. In bytsje dizze kleur. Dat is wol moai toch? Do hiest earst deselde kleur as mem. Tink we. Tsjin. Wat foar kleur eachjes hat mem? Pears. Blau. Blau. Ja, en heit en Sake ha brún. Dat is blau. No, dit is in bytsje swart, fynst net? Ja. Ja. Wat foar kleur eagen ha jim allegear? Fertel ús dat ris even. Wy ha dus fan alle kleuren wat, hè? Eachjes. Eachjes. En wat foar kleur, moatst freegje. Wat foar kleur ha jim? Binne wy wol nijsgjirrich nei, hè? Wy ha dus, ik ha blau. Pears. Binne der ek guon mei pears? Fertel. Pears. Oh, pears. Sake blau. Pears, brún, brún. Brún. Heit en Sake ha brún. Mem hat blau en Yldo hat in bytsje grien. Ja, en wat ha jim? Lit it ús hjirûnder efkes witte. Wy binne wol hiel nijsgjirrich oft jim yn jim gesin ek allegear ferskillende kleuren ha. Dat toutsje. Ja, toutsje mei in moai kraaltsje deroan, hè? Ja, wy gean ús klearmeitsjen. Wy sykje even in bal op. Wy dogge de jassen oan. Lekker waarm oanklaaie, want it is kâld bûten. En dan gean we op nei beppe. Ja, iis. Ja, iis. Brrr. En wa komt hjir eisen? Iels. Miels! Yes! Lekker boartsje! Hey, hey, ies. Ja, ies. Ja. Niels komt dêr earst achter. Ik kin wol even mei Niels Anneke by de beestjes sjen. Dat is wol leuk, toch? Ja, en ek aaikes. Oeh, miskien lizze der ek wol aaikes. Mar we gaan even sjen. Se binne wer oan it lizzen, hè? En poep. En poep leit der ek wol, tink ik. Tinkst net? Ja. Ja, tink ik ek wol. In bytsje poept. Piekjespoep, ja. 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 No, sjoch jim sa wer. Ferjit net te abonnearjen en te liken. En ik nim jim hjoed wer mei. Een kachel. Dêr is in kachel, hè? Ja, allegear kachels hjir. Ja. Hjir ek ien, hè? Lekker waarm. Ja, sa. Oh, hearlik. Sa. Ja, sa. Net oankomme, mar in bytsje derfoar, hè? Ja. Ja. No, en ik hie de auto al even oanset, dus hie al wat oan tiid, gelokkich. Lekker? Bisto ek in geitsje? No, moai. No, lekkere bôle. Gelokkich is dizze kear net beskimmele. Hat se ek wolris per ûngelok tasitten. Dus dit is gewoan gewoane bôle. Dus, no ja. Hiest noch net genôch iten hân? Hiest al twa stikken hân, man? Lekkere iter. Oh, binne jim oan it itensieden tegearre? Wat meitsje jim? Kofje? Ja, en tee? Moat dy der ôf? Sjoch, dy kinne wol ôf, hè. Sjoch, sjoch, alsjeblieft. Moat dy der ek ôf? Nee, dat net. Hjir is noch wol in pantsje. Moatst ris even sjen. Sa. Aaike deryn. Kinst even aaike siere. No mar shit, dat past moai. Dat past moai. Moat ik even pantsjes ophelje? Pak even pantsjes. Sjoch, moatst even sjen. Kin der hjir wol op. Wolst ek in pantsje? Ja, ek in pantsje. Hop, hop. En noch in aaike. Sa. Kin moai aaike siere tegearre. Oh, wat kin jim goed itensiere tegearre, man. Moat der yn de magnetron? Even yn de magnetron. Ja. Ildo harres ek? Ja. Ook een keer. Sa. Even bakken. Nog een keer. Noch in kear? Oh, oh ruilje. Oh, no mei Niels. Doch mar om de beurt. Wat leuk. Ja, no is Niels. Dit is in leuk spultsje. Wat seisto? Poes, ja, is foar poes. Brokjes. Dat poes kin wol even bûten. Mar mar op 'e geitsjes, wy komme deroan. Wy ha lekkere bôle. Kom mar. Niels kin wol snel, jonges. Allemachgies, wat kin Niels snel. Oh, oh, ja. Niels giet dwers oer. Smyt der mar yn. Sjoch, sa. Sjoch, alsjeblieft. Doe joust even hear. Goed zo, meid. Sjoch, dizze grutte mei ek wol. Sjoch. Smyt der mar yn. Ho. Op. No moatte we noch wat hea pakke of wat brokjes, wat wolle we? Wat hea? Sjoch, Ildo wat. Doe ek wat, Niels? Sjoch. Oh. Moat by de geitsjes, hè? Smyt der mar oer. Sjoch, ja. Sjoch, kinst hjir wol oerhinne smite. Hjir is wat rûmte. Wat seist, leave? Sjoch, Ildo by Niels, dêrneist. Hjir, hjir is in gatsje. Hjir kin wol yn. Ja. Oh, wat helpe jim my goed, jonges. Super. Ik. Oh, wêr sjen jim? Dat is niet helpen. Het is mar goed de stroom erôf is ek. Sa, de bosjesman. Niels is net bang foar de hintsjes, Ildo en Famke. Sitst achter de hinnen oan? Ja. Wylde hinnen. Oh, dy mem is ek hiel bliid mei dy, tink ik no. Oh, hjir komme. Oh, hjir hinne, hjir hinne. Oh, katroe. Ja, dit wurdt al even skoanpoetsen en sa, tink ik. En waskje. Lukt it, Niels? Kinst der lâns? Oh, gelokkich. Hé, man. Aparte rûte sikesto út, hear. Hé. Hé, dêr binne se. Sjoch, gean dy kant mar om. Rin mar achter de pykjes oan. Pak se. Nee, kom doe hjir mar lâns, skat. Kom mar. Famke hjir bliuwe. Ja, wis joh. Leuk dit, hè? Leuk, hè? Ladies and gentlemen, we got him. We got him. Even bekappend spul, man. Oh, wat bisto in goeie hulp, man. Oh, kijk eens. Ja, super. Een krukje. Klasse, jongen. Topper. Het is klear. Wy binne klear, hé. Het ook al een beetje. Sizze we doei, jongens. Oant de oare kear. Oant de oare kear, geitsjes en knyntsjes en hintsjes. Goed zo, Ilse. Lekker iten, sizze we dan. Lekker iten mei dat hea. Lekker iten mei dat hea. Doei, doei. Doei, doei. Hiene de beestjes moai iten, jong? Ja, hè? En heit moai even de geiten bekappe. Wurde wer heech tiid. Dus dy binne wer moai bykapt. Kinne se wer lekker rinne. Giet wol snel trouwens. Wy moatte, se kinne net op hiel folle tegels. Dus wy soene miskien noch in stikje bestrate of beton. Dat se wat mear ôfslute kinne. Want it moat wol frij faak. Heit komt sa, skat. Heit docht even de bok noch. De bok moat noch en dan binne se klear. Men moast de bok fange, dat wie muoilik. Altyd in leuk klusje. Heit komt sa, skat. Heit is even mei de geitsjes bezich. Doe giest nei tante Fina, hé. Mei Lois boartsje. Hm? Mem moat aanst nei it wurk en dan kinsto even mei Lois boartsje. Dat is wol leuk, toch? No, wy hawwe ús klearmakke. Ildo giet nei tante Afina en Lois. En mem giet even nei Ljouwert. Toch? Mem mei. Doe giest nei Lois boartsjen, toch? Mem mei. Sille we earst mar even nei tante Fief ta? Mem giet mei nei Lois. Mem bringt dy dêr. Oké? Mem mei. Dat wurdt in bytsje dizze perioade wat, hè? Mem mei. Ja, kom jong, we gean. Let's go! No, Ildo is by Afina en lekker boartsje mei Lois. Se soene even nei it bosk ta of sa, of even nei de boarterstún, dus dat komt hielendal goed. Ik sil op nei Ljouwert, want wy sille mei kollega's even wat leuks dwaan. En dat hyt padel. It is allinnich wol wat, ja, in bytsje jammer, want mei myn rjochterearm kin ik dat helaas net dwaan. Mar ik sei, ik kom al. Dus ik ha wat kofje mei en wat fruchtjes. En dan bin ik der toch efkes by, sis mar. Dus dan meitsje se der gewoan wat leuks fan. Dus dat gean wy dwaan yn Ljouwert. Ja, ik bin hiel benijd hoe't dat giet. Ik ha noch noait padel sjoen, dus ik soe echt net witte hoe't dy regels ek binne. Dus dat is wolris nijsgjirrich om even te sjen hoe't dat giet. Later. Ik bin yn Ljouwert by de padelbaan. Ik lit de kamera lekker yn de auto, want ja, it is in stikje ûntspanning. Ik tink dat it ek hiel belangryk is dat je dat as kollega's sa no en dan even dogge. Even wat oars as oars, mei elkoar yn plak fan wurkjen. Dus de kamera lis ik ek efkes oan de kant. En ik fertel jim aanst wol efkes hoe't it wie natuerlik. Dus oant sa! Much later. Nou jonges, dêr wie ik wer. Se gean noch in oerke troch. Nou, ik sei, ik gean wer nei hûs, want ik moat Ilde noch wer ophelje. Sake komt sa thús. It wie echt superleuk. Ik fûn it hiel leuk om te sjen, mar ik baalde toch wat mear dan ik tocht, omdat ik sels net meidwaan koe, sis mar. As hun dan sa leuk bezich sjochst, dan tink ik fan, oh. Dus ik hie ek wol in pear kear fan, of sil ik it besykje, mar nee, ik doch it net. It is my ek ôfrieden om dat te dwaan, dus dat doch ik mar net. Mar ik baalde toch wol in bytsje, dus dat is wol jammer. Mar it wie, ondanks dat wie it wol hiel gesellich. En tuskentroch wie der hieltyd twa dy't sis mar net koenen, dus dy kamen gewoan gesellich by my sitten. Dus dan, ja, dat wie wol gesellich. Ik hie kofje mei en wat fruit. Dus dat wie wol leuk. Dus we ha wol even leuk kletst. En ik ha ek wol genoten fan hun. Ja, der gebeurt fan al, de iene leit dêr en fet fanatyk allegear. Dus dat wie wol hiel leuk. Ik tink dat dat echt hiel belangryk is inderdaad. Ast fan dyn wurk út ek ris in kear even iets oars as wurk dochst mei elkoar. Dus as even padel bijvoorbeeld, even sporte, even de kop leech. En ast op in oare manier by elkoar bist. Dat is wol hiel leuk. Hè, want dan hast it ek ris even in kear oer oare dingen en learst elkoar ek oars kennen. Ik tink dat dat wol wichtich is. Dus ik sil wer op nei hús, de berntsjes even ophelje, Ildo by Jafina weihelje en dan is Sake aanst ek alwer thús. En de berntsjes binne wer thús. Hoe wie it by Lois, Ildo? Goed. Wat ha we dien? Wat hiene jim, wat, ja, bûten boarten, mar wat hiene jim by de tafel makke? In? Tentsje. Hiene jim in tent boud? Leuk man. Tentsje. Wauw. Tentsje. In tentsje, ja. En wat soenen wy meitsje? Want Sake mocht kieze wat wy ite soenen. Wat hast útsocht? Selsmakke pizza. Selsmakke pizza. En wat hawwe we der allegear op? Hamblokjes, spik, tsiis. Oh, mem hat ek noch wol raspte tsiis. Pak ik aan. Dit ek al? Champignons. Champignons, paprika en sitron. Juist. Nou, dy sille we efkes klearmeitsje. Lekker man. Miskien is in krukje achter my. Ja. Wolsto de raspte tsiis noch út de koelkast pakke? Sa? Dat is wol lekker. Wolst ek helpe? Wolst ek noch in heger krukje ha? Ja. Mem pakt wol in heger krukje. Moatte we earst de bodem ha. Dy sit hjiryn. Mei de wijn. Heel even wachten. Ik doch it. Oh. Lekker, lekker. Ja, dat tegearre, jonge. Hilde helpt in bytsje. Ach, jonge, wat in hulp. Dit is goed dan. Kin krekt. Past perfekt, jong. Ja. Ja, moai. Rol it in bytsje yn, sa. En dan in bytsje ferdele oer de hiele bodem. Ja. Dat kinst wol. Sa. Ferdeelst it earst oeral wat en dan staan by de achterkant kinst it wol iets Lês smarren. oeral earst wol del, ja. Ja. Dus hjir noch in klont. Oh, net oan de hantsjes. Ha. Maar goed, lees het er maar op. Goed zo. Ja, no útsmarre. No útsmarre. Smar maar út. Smarre, smarre. Goed zo. Oh. Ze die het wol. Rêstich, rêstich, rêstich. Ze snapt it goed, ja. Nou, sa. Dus kin dy oan de kant en dan moatte we alles snijen dan. Hoe giet it hjir? Goed. Ah, super hoor. Goed, even lyts stikje. Toppie. Lekker, lekker. Sipeltsje ha ik snijd. Nou, ik kin aan alles der moai op. Nou, ja, dan meist mem helpen. Sjoch, mei wol fleis op. Ja. Nou, dat, ja, ien is earst wol goed. Hoppa. Sa, hjir ien. Kin hjir wol ientsje? Ja, goed sa. Pak no mar ien. Goed zo, meid. Goed, hartstikke goed. Ja. Super. Noch twa? Ik noch wat twa by. Sa. Dankewol, Ildau. Sa. No, dat wat tsiis. Wat is der dan? Stek it near. Smyt se der mar op. Ja, hast yn de kachel? Ja. Makke haar. Ja, moatst dit alles opite. Komt hjir ek op. Nou, jonges, dizze kin deryn. Ho, Ildau, nee. Hast der sa'n sin yn, meid? Liket it dy sa lekker. Nou, moat jim ris even sjen hoe moai. Tada! Sjoch, dêr gat Ildau. Lekker! Dêr gat er. Sjoch. Ildau hat fan 'e middei net op bêd west, mar dat fernimme we no, hè? Hinderet niks, leave, hear. Nou, wy gean aanst lekker pizza iten. Sake is hjoed nei skoalle west. Niels wie hjir fan 'e moarn. Hiest mei Niels boarte, hè? Alwer. Alwer, ja. En fan 'e middei hat Ildau nei tante Afina west, mei Lois boarte. Hurd boud. En lekker bûten. Lukt it? Lekker. En no hawwe we tegearre mei ús allen pizza makke. Gean we aanst lekker opiten. Sake moat sa trainen. En dan hawwe we wer in hiel leuke dei hân. Ik bin noch even nei Ljouwert west by it padelsjen fan myn kollega's. Ik soe sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje. Set in blau tomke omheech. En ferjit net Tsjille te downloaden. Foar op dyn tablet as telefoan. Oant de nije Tsjitsvlog! Hoi!